Taylor maju maju. Apa itu masukin HP di kulkas, langsung aja kita coba. Bentar ya, mau aku masukin. Ya, tumbaso. Bentar ya teman-teman. Kira-kira ada warna biru sama merah nggak ya? Langsung kita coba. Taruh di atas sini ya. Oke, pasti ada ya guys. Mudah kan guys? Kok dingin nih? Berwarna nggak? Berwarna nggak? Apa sih? Dadah. Iya deh.